Orikugambwa kuba atemire ekibira ky'egomborora ni mukuru w'entebe ya kashatu, Benon Kyampa kandi abatuura nibahakanisa ekikorwa eki akozire nikwo kushaba abeebembezi ba disiturikiti okutaaha omu nshonga egi. Kihweza ahabw'okuba ogwo omuntu niwe omwe owaaba nagyezaho kwiba eitaka ry'egomborora. Even my predecessor owaabaire ariho Mister Mirengye bakagyezaho kwenda kukora ekyapa yakoragana na chief benda bakora bakora forgery bakora lease the land nk'oku eshemereire kuba eri. Ekyapa ekyo yakisitopinga na deed plan eriho. Natangaara really how can you do this notiima oti ekibira ekibira ekiherizeho emyaka n'emyaka ekiri historical ekibira egomborora tiyokukora sente ebi tibya politics tibyaki kwonka really ekibira eki ningira for God's sake owaretse ekitenso ngu bakiteme akashobya. Bamwe omu batuura nibagira ngu okutema ekibira eki nikita amaka hamwe n'ebindi byombeko ebihereire ekibira eki aha rutezo rw'okutwarwa omuyaga. Kyamaraho almost n'emyaka nka 30 kiri aha, kwonka ku turikureeba ekibira eki nangwa naanye naaba ninkireeba, Nyowe nindeeba ngu ekibira eki tikiri ekibaire nikitutahiza nk'egomborora kandi nk'abantu ba buriijo. Aba batakiire ab'eby'obuhangwa okutereeza enshonga egi kandi tuhikiriire arikukurira eby'obuhangwa omu disiturikiti ya Isingiro aha nshonga egi nikwo kutugira ngu Chairman Kyampa okutema ekibira eki akajemera abeebembezi abaamuhandiikiire obutatema ekibira eki. The leadership abaine interests zaabo they went ahead and cut the trees and they did it I think they did it over the weekend something like that when they know no one is in office. He has been pushing the chairman LC3 has been pushing for cutting down those trees. Ahakuba ekibira ekyo ningira ngu kukiha okareeba ngu kiri ebisiisi byonka ahabw'okuba tihakurugamu miti neerugamu orwiri aho kiri over hundred years. So it was a resolution ya kanso. Gashakwa Ruth Nuwamanya.